Chekafa twarayibonye, igikombe turasyegukana, kagaze kibura ihagaritse, tukefse turayitsinda. Al Hilal Sporting Club nayo rayo irayihagarika, Jamus FC izayisize insenda, rayo ntigeze isubira inyuma, imitego yose bayiteze irayitegura, ariko Gikundiro irayisimbuka. Mbamwe batinti zagitwara, dia kwibana imbere ya silengo wa Gor Mahia, ariko Gikundiro ntiyatinya, biganiro mtati ndabitegera miliyoni, kalikeza tinza ya Kenya, rayo iragendira kina, igihugu cyose kirayereba, na super manager aravuga ati umunsi rayo nizagitwara, nje sinzashaka Rutahizamu mushya wa Rayon Sports Herman Junior Kamenyi akomeje kuvugisha benshi nyuma yaho Murera itangaje ko yibitseho umunyakameruni w'imyaka 25 ureshya na metero 1 na santimetero 97. Uyu mukinnyi yamenyekaniye muri Maroc, igihugu yagezemo bimugoye cyane ko yinjiye muri iki gihugu mu buryo bw'amageni. Mu kiganiro yajyanye na Bright Afrique, Kamenyi yavuze ko yinjiye muri iki gihugu mu buryo butemewe n'amategeko, ibizwi nko gucora agiye gushaka mukuru. Mu kugera mu mujyi wa Ujida yasanze mukuru we yari mu kigo Casablanca bitajya kumuhiga. Impano y'uyu mukinnyi yabonekeye mu mikino y'abasaza babaga muri quartier mukuru we yari atuyemo. Umunsi umwe umusaza yaravunitse asimburwa na Kamenyi winjiye mu kibuga agatsinda hati. Avuga ko hari umugabo witwa Hamid Boussidi wahise umukunda amwemerera ubufasha. Yamwitayeho cyane amuhuza n'abatoza ba Raja Casablanca ajya gukora igeragezwa. Umutoza Carlos Garrido yaramushimye ariko kumuha amasezerano biragorana kuko nta byangombwa yari afite. Yahise amuha umutoza wa Lidl Grawi watozaga Fusiraba muri iki gihe, wamurwanyeho ndetse amusubiza no muri Kameruni gushaka ibyangombwa. Umwaka wa mbere muri Fusiraba, Kamenyi yatsinze ibitego 11 mu mikino 21 yari yatizwa muri Turi. Yaje gusubira muri Fusi akina mu ikipe ya mbere, gusa niyo yayitinzemo kuko yahise yerekeza muri SVBK yo muri Denmark. Yakina imikino 12 atsinda ibitego 6. Yakomereje muri FC Kayseri yo muri Kazakhstan, yakina imikino 23 atsinda ibitego 2. Muri sezon ya 2024-2025 yagiye muri Sharjah, yakina imikino 10 atsinda ibitego 2. Yanatwaranye nayo Asian Champions League 2 twagereranya na CAF Confederation Cup yo muri Afrika.